reportage. C'est pas par rapport, tu vas dire. Ces gars-là qui ont double point. Arrivé à Tenerife, posé vivant, posé content. And all the sweet things I adore, the ones I'm in, so hard to find my way back out again. My body is shaking to the core when I feel like I'm taking anymore. I close my eyes, I hear her say we all are dancing anyway. We all are dancing anyway. We all are dancing anyway. We all are dancing anyway.
starting to remember. We all are dancing anyway. We all are dancing anyway. We all are dancing anyway. One look was all it took. With a glance I was drawn into your fire. 'Cause your sexy ways are driving me insane, and nothing's gonna cool my desire. One look was all it took. I can feel my temperature is higher. 'Cause your sexy ways are driving me insane. Got me up without the net, walking the wire.
parcours? La semaine a été assez rude puisqu'il a fallu s'habituer à la météo très particulière de l'île. Mais en fin de compte, chaque jour on apprécie un petit peu plus ce qui se passe autour de nous et quelles sont les capacités de prendre plaisir à Tenerife. Voilà, j'ai dit mon mot. Ça mûrisse. Je confirme que Cali aurait dû faire de la politique. On a perdu Bernie, mais pas. Alors Bernier, oui, il a pas de pilote, il est vache. Si, moi, ouais. Autant les 2 premiers jours, j'étais très sceptique, autant au fur et à mesure de la semaine, j'ai trouvé beaucoup en histoire, très varié, plein de choses à faire. S'habituer à la France, On voit pas pareil le jour que de la nuit, hein, le chemin là. Hein. Allez. C'est le mauvais au retour ou c'est le mauvais à l'aller? C'est le Tide. C'est le mini Tide.